ሲገለጽ ሲገለጽ በሰማይ። Annu, Beettu, Qullaawu Ayyaani mittu Magani su'minni Ameen ikkonkena. Ayirradda tenne huuro macciishshitinayiri Ortodoksete Tewaahido ammano ammanaasine ikkitinoyiri baalunku heedhinoyiwa heedhineenna Maganinkenna xagichinke Iyesuus Kiristoosi keerinni keere yeemmo'nena keerella keeshshitinoonni. Ee, keere keeshshiishe kaeentinni tenne yannanni huurosi macciishshine heeshshonkera gato afi'neemmota qaalesi macciishshineemmo gede fajjinonke daafira Kaaliiqi Maganira bayiru galati iillosi. Isi su'mi woshshamaawa baxxitinokkiti gatonkera safo ikkitinoti Beetelemete gollira afantinoti Qaraaniyote masqalu hundaanni afante ka'eentinni beettimmatenna amimmate biilloonye afidhinoti cimeette Seemo Maariyaami su'mino hegeri geya maassaminohanna gotti gottinoha ikkonke. Maganinkenna xagichinke Iyesuus Kiristoosi fajjinke garinni techo barrinni ronseemmohu rosinkera kaima ikkaahu Maatewoosi Wongeela fooliishsho lemiina mitte kiiro tonaa sasete aana nooha Mini'ya huuccattote mine yaamamanno yaanno birxichinni ronseemmo. Alba himanaasinete qoleno hawaariyaatete qaalesi fojo fane kaeentinni rosiisayi keeshshi Magani techono mereerinkera afame kaeentinni qaalesi ronseemmo gede ki'ne hakkiicho fultinoyiwa ani kawiicho uurre noommoha Qullaawu Ayyaanisinni baalanka towaate kaeentinni rosiisaanke gede Maganinkera fajjootisi ikkonke. Konne qaale coyi'rinohu kalqe baala kalaqinohu kalaqaanchu Magani tenne kalqe ba'inowiinni heeshshote widira soorrasera, tunsichu amadantinota xawaabbu widira fushshasera kalqe dayino Mootichu Yesuusi Kiristoosi coyi'rino qaaleeti. Coyi'rinohuno ayeraati yine la'nummoha ikkiha ikkiro Maganu mine owaattare, Maganu minira soqqantawore, Maganu yaanno garinni soqqantukkinni, Maganu yaannokki garinni Maganu mine ikkinokki looso loossayire woyim kaanaate woyim Ayihudaawiyaane yaamantannore insara coyi'rino qaaleeti. Insara coyi'rasira albaanni Daawiti masalusira woy faarsosira coyi'rinte gede minikki naashshi itinoe, minikki daafira yitawo xonono aana'ya dirrino, qatumunni maala'ya woy maala'ya daafursummo yaanni Daawiti faarso leyana settenna kiiro settete aana tsaafantinota borreessantinota afa dandiineemmo yaate. Hakku himani daye kaeentinni kuni Mootichu Iyesuus Kiristoosi tenne kalqera daye kaeentinni Beete Meqdese woyim Beete Kiristiyaane woyim ammanaanote mine kawiicho noote aana haramaye rosiisaye keeshshinte gede baalanka rosiisiyota qaalu ninkera kulanke yaate. Tenne fooliishsho giddo la'neemmoti maati yine la'nummoha ikkiha ikkiro, Maganu mine owaattaari, Maganu mine soqqantaori, Maganu yiinsa garinni ikkikkinni Maganu yiinsakki garinni hadhayi noota afe kaeentinni seejjiyotanna rosiisiyota kawiicho anfammora dandiineemmo. Qullaawa Beetekiristiyaanenke ninkera rosiisunte gede xa tini hananfe hee'noommoti qatumu yannaati. Kuni qatumu yannano wolooddu qatummanni baxxaahu Mootichu Yesuus Kiristoosi umisi dirre kaeentinni qatume leellishiyonke qatuma ikkino daafira tenne qatuma bayira qatuma yineemmo. Beetekiristiyaane annuwinkeno konne qatumu yanna woyinim ontayina onte barra dee'ninummoro sette lamalanni beekke ka'eentinni babbaxxino maxaafi woy Qullaawu Maxaafinni faarso adhite nabbambayire wongeelano adhite ka'eentinni barrubba su'missino yaate. Su'missino barrubba giddonni umiha Zewerede neeti sa'noommohu, layinkiha kayinni Qiddist neeti sa'noommohu, xa tini hee'noommo yanna tini sayikki lamalaati, sayikki lamala Mukiraab yaamanteeti woshshantaahu. Mukiraab yaa mayyaate yine la'nummoha ikkiha ikkiro, afuu Ayihudete afuuno ikkiha ikkiro, afuu Girikete afuuno ikkiha ikkiro, tirosi maati yine la'nummoro woyya halalla woyim woyya hara yine su'minanni yaate. Konne Mukiraab yine woyim hala'la hara yine ka'neentinni su'minoyihu mayiraati yine la'nummoro, hatte yannara Ayihudaawiyaane Maganu minira woy huuccattote minira noonsa laooshshi kaajjado ikkinotanna ayirrado ikkinota. Qullaawu Maxaafi giddonni babbaxxewa borreessineennaati anfayi hee'noommohu. Koye Qullaawu Maxaafi giddo borreessaminoha dirunni mitteegge ayirrissaaha Maganu minira gamba yite huuccidhaawanna rossaa base Mukiraabi yiteeti su'missinohu yaate. Huuccattote mineeti yaate. Konne huuccattote minira ma assa noonkeronna ma loosa noonkero kalqete anna ikkinohu Mootichinkenna xagichinke Iyesuus Kiristoosi baalanka hawaariyaateno ikko hoodisaano baala gamba asse rosiisanni roso rosiisay, seerano rosiisay, wodhono tenneeti kaeentinni wodhote garinni harayeti noohu. Rosiisi kae rosiisikkinni qaafo dadhaawo yaa rosiise kaeentinni rosiisiyo rosichira garunni hadhuro galataansa hara hooguro kayinni qoomantawo gedeno assaansa yaate. Kawiicho anfeemmoti maati? Mootichu Yesuus Kiristoosi insawa maransara albaanni mukiraabete yaamantannowa baala mare kaeentinni rosiisanni xa'mo xa'may dawarono qolay hakkiicho baalankare assay ninkeno assa noonkere baala ninkera kulayiti dayino. Tenne basera kayinni Maatewoosi Wongeelira lemiina mittenna tonaasasete aana noota la'neemmo woyite rosiisi garinni rosiisansara mukiraabe mariyo Mootichu Yesuus Kiristoosi. Beete Maqidase mariyo Mootichu Yesuus Kiristoosi. Beete Maqidase maraa woyite kayinni hakkiicho noo mannooti owaattara soqqansho uyinoyinsari, biilloonye uyinoyinsari, yawo uyinoyinsari yawonsa agurte ka'eentinni mullawa tootayyaabbayi hakkira daggiyo dagano hakkira martiyo dagano mullawa maalu yortonsa calla hadhawo gede assitaawota laiya. Maalu yortosi maatine la'numma ikkiha ikkiro xa tenne kalqera hee'noommori ninkeno la'numma ikkiha ikkiro beete kiristiyaanenke woy ammananke mine mayinni wo'mitiyoro baalunku anfoommoreeti yaate. Tenne la'a woyite gereebba abbite daddaltaari no, bootta abbite daddaltaari no, lemboola abbite daddaltaari no. Daddaltanna afe kaeentinni hanqinsa yawo. Hanqaa woyite no wolootu hanqitaawonte gede alba giirame ikkikkinni seejjote garinni rosichu garinni rosiisannansa mayira ikkitinanni ki'ne? Kuni mini huuccattote mineeti. Kuni mini Maganu mannu daye kaeentinni Maganu ledo hasaawaho mineeti. Kuni mini qarrantewori qarrinsanni tidhantara dagge xa'nitawo mineeti. Ki'ne kayinni massitinayiti heedhinoyehu? Ki'ne loossinanni heedhinoyi maalu loosooti. Ki'ne assitinanni hadhinoyehu maalu ikkitootina maalu ikkitonni fultine ka'ineentinni ayyaanaame looso mayira diloossinanni kaeentinni seejjinsa. Seejjansa woyite maalu yortinsa aana dayinona loosonsa aana guficho ikkayinona yite ka'eentinni gunguntuya. Ee gungumme nootewe tenne yannara. Mayira assitinanni yee hanqaahu daanno woyite, mayira ikkitinanni yee kaeentinni seejjaahu daanno woyite, seejjo adha gimbe ka'neentinni ninke maalu harinshonni maalu doogonni ha'neemmorino hee'noommo yaate. Ayide maalu doogo ha'ne ka'neentinni ba'neemmokki gede Maganu agaronke baalanka. Heeshshote doogora qole kaeentinni minisira dange ka'neentinni gato afi'neemmota ikkiina qoomamme ha'neemmota Maganu assoonkinke baalanka. Daanno woyite kayinni kuri mannooti assitayi noo assooti cancu Maganu mine dilawaawo. Ikkitayi noo ikkito Maganu mine heedhewa dilawissaawo. Cancitayi no, raartayi no, dikkidhayi no, hirtaari no, hidhitaari no. Tenne giddo daye kaeentinni hanqi. Hanqosi kayinni hiittootine la'numma ikkiha ikkiro jiraafe qixxeessiyo. Jiraafe qixxeessihu gedensaanni jiraafete anna annanka ganay minisinniti shorriyohu mayaanni shorri. Ki'ne mayira assitini? Anni'ya mini huuccattote mini ikkiyota ki'ne daffinoyi? Anni'ya mini huuccattote mini yaamamanno. Ki'ne kayinni mulqaanote goda assitine kaeentinni mulqaano baala minisinni shorre fushshiyo barraati techo barra. Xaano la'numma ikkiha ikkiro, beete kiristiyaanenke la'numma ikkiha ikkiro, beete maqdasenke la'numma ikkiha ikkiro, togoo mannooti beete maqdasenkera wo'mite ka'eentinni ikkaakkire loossay, hasiisaakkire loossay, heeshshoyere ikkikkinni maalure calla shorritaari batidhino yannaati hee'noommohu. Allaalaasinete yaamante aamantiyori baalanti allaalalimmate yawonsa agurte mullawa toota ayyaabbaete heedhaahu. Woxu noowaatilla hadhaahu. Intayirinna angaayiri noowaatilla ha'naa hee'noommohu. Eela kayinni Maganu mine mullawa hiittoowa no yine ka'neentinni towantammora Maganu fajjonke yaate. Maganu hanqosinni dawonkenke ninkewa. Maganu maarosi illenni maarosi ninkewa daggo. Atootisi ninkewa dawo. Maganu hanquyi dayiha ikkiro hiikkineemmo ayidde'ya ninke. Loosinke garinni hee'numma ikkiha ikkiro loosinke ayidella Maganu albaanni manchu albaanni afi uurrissinokkite loonsanni hee'noommo loosi. Mannu albaanni uurra dandiisitinokki looso loonsayi Maganu daanno woyite kayinni mayineeti Maganu albaanni uurra dandiineemmohu? Gollosira hiitto ikkineeti ofolla dandiineemmohu? Maqidasesira hiitto ikkineeti ofolla dandiineemmohu? Taabootu mule hiitto ikkine gamba yaa dandiineemmo? Maganu ayirraawa, Maganu qullaawa, qullaawe kaeentini ninke qulleessaawa, Maganu maalanna Maganu munde kakkalantaawa ofolline ka'neentinni ikkaakkire loonsaa hee'noommori hee'noommowe. Maganu kakkalo kakkallanna Maganoho galata shiqinshaa hee'neenna minesi ofolline hee'neenna ikkaakki looso loonsaa hee'noommo dihee'noommo ninke. Mannu lada afiyonke ikkiina Maganu afiyoowe hakkoye. Assinaa hee'noommo assoote Maganu afiyoowe. Loonsaa hee'noommo looso Maganu afiyoowe. Koye afiyo Magani kayinni maarosi batidhino daafira, shaqqimmasi batidhino daafira, eltosi batidhino daafira uurriseennanke mannu taashsheennanke uddi'noommo uddanonni ninkeneeto diwe kae amadiyonke daafira kune sammine ha'nanni hee'noommona sammine ha'neemmokki gede Maganu agaronke ninke xaano agarooshshi ninke baxxoonkenke. Gobbanke ikkitanni noota la'nanni hee'noommo. Gobbanke yembeelantaatiwe nooti tenne yannara. Annuwu yembeelantaatiwe noo tenne yannara. Beete kiristiyaanenke yembeelantaatiwe no tenne yannara. Dambalu kae hombombolatte ka'e ka'eentinni massitaati nooti fooliishsho hooltenke eanna fula dandaa hoongeeti hee'noommo. Mayinni ninke assinanni hee'noommo assootinni. Ninke loonsanni hee'noommo loosinni. Loosinke kayinni Maganoho albaanni xawe leella hoogino daafira, loonsanni hee'noommo loosi Maganoho qullaawa ikka hoogino daafira, Maganu ninkewiinni xeertinoha lawala dandaanno. Tenneraati Hawaariyawu Phaawuloosi mayii? Maganuyiwa shiqqe, Maganu ki'newa shiqqi yaanno. Sheexaanuwiinni faffe, Sheexaanuno ki'newiinni fafawo yee kaeentinni ninkera rosiisinonkehu. Tini yanna Maganuyiwa shiqqineemmo yannaati. Tini yanna qatumuyi Maganuyiwa shinqe ka'neentinni qatu'minayi, huucci'nayi, kumbuullayi, Maganoho sagandayi hee'neemmo yannaati tini yanna. Yanna ikkitanni noota la'nayi hee'noommo. Yannate ikkitonni ha'numma ikkiha ikkiro ilama hiikkira hadhayi nooti? Ilama massagate biilloonyi ninkewawe no. Ilama garuyi massaga hoongummoro, beete kiristiyaanete assinanni hee'noonni assoote baala garuyi massaga hoongummoro, doogganke baala woxunni calla woxu hasattonni calla wo'mituha ikkiha ikkiro ha'neemmo harinshonke maalla ikkitawo ayidde'ya. Ha'neemmo harinsho Maganu ledo subbinota ikkitawo gede ninkeno sumbe leella hasiissawonkewe. Galatu yanna galataho calla assino. Maganoho calla assino. Mayira hee'neemmo diri mageeshshatiro ninke danfoommowe. Hee'neemmo diri geeshsha kayinni hee'rate Maganu atootinna alte atootu adinyu ninkera hasiisawonke daafira konne alte tenne atoote afi'rate ma assa hasiissawonke? Maganinke widira higa hasiissawonke ayidde'ya. Xa gobba garafantayiwe no. Dellem gobba ninke garafammayiwe hee'noommo. Mayinni garafamma hee'noommo yitaata la'numma ikkiha ikkiro baxille hoogate jiraafee garafamma hee'noommo. Mimmitonke dibanxayete hee'noommo. Ku'u ku'ira bale umayeti noohu. Ku'u koye hunummokkinniti yaanni noohu. Mayira assinaa hee'noommo assooti Maganuwiinni ninke massaa ikkino daafiraati. Badaa ikkino daafiraati. Maganuwiinni badamme ka'neentinni minisi hinaashshi ninke giddo galeenna ate mini giiramanna ate mini mullicho ikkeenna ate mini owaantetenni fano ikke hee'reenna ani hiitto ikke hee'reemmo yine ka'neentinni garuyi owaata hasiissanketa Maganu qaale seekkeeti kulaanke. Daawiti faarsosira coyi'rinohuno konneeti. Minikki naashitae nooewe. Minikki giirama ane giddo ittaewe nooe. Minikki giddo ikkae noorichi ane aana noowe. Minisi giddo assinanni hee'noommo ninke la'nanni hee'noommo kaye. Assinanni hee'noonni assoote la'nanni hee'noommo ninke kaye. Gashshitinara uyinoye'neti gashshimmate yawo garunni fula hooggina ikkiha ikkiro xa'mantinayita baalunku affinoye. Wongeela sabbakkinanni hee'noyeri wongeela garunni dagaayiwa iillisha hooggina ikkiha ikkiro xa'mantinayita affinoye baalunku. Xa'mama baalunkura nootewe. Garunni wongeela sayisa hoongummo. ኃይል ሲገለጽ በሰማይ።